Con el outfit potasio. Con un outfit potasio, ¿vale? Primero con la camiseta. Con la camiseta potasio. A ver. Buscando esta. Esta es la única que tengo, ¿vale? Hay unos pantalones que combinan con esto. A ver. Esto. Ese que combina. A ver otro. Bueno, ahora un pelo. Voy a poner un pelo duro, porque ya que no sé. Bueno, esta o esta o esta. Yo creo que esta está bien. No sé, me acuerdo un poco de más youtuber. Esta cara o esta cara. Esta cara mejor porque estoy chica. Ahora esta de arena y ahora un sapo verde que combina con la camiseta y ahora unas gafas. Bueno, listo. Ahora las animaciones lo voy a poner en pantalla. Bueno, para que sea más rápido me voy a personajes y ahí están las animaciones. Sí, cambiar cambiar ahora sí. Eso sí quedó, espero que os guste, pero una cosa que os quiero mostrar que no, esto va ahí no. Es una cosa de la camiseta, que no quita esto, que es una cosa de la camiseta, ¿vale? Me tengo que quitar primero el pelo porque, bueno, 100% guapa, 100% potasio. Ahora me tengo que poner, o sea, quitar el pelo, pero porque se calva, ¿vale? Muy rico con arroz blanco. No sé si ojalá que, no sé. Yo creo que es un chiste sobre esta camiseta. Pero bueno, voy a poner el pelo, ya que no quiero ser calva, aunque también tengo un peinado. Es un pelito, pero bueno, me voy a poner este ya que me gusta. Y bueno, así fue todo el outfit. Y bueno, espero que os guste el outfit y el chiste que os he dicho de la camiseta. Y bueno, eso fue todo. Así que chao.